Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Parey labitid, nou pou konmans avek bann gran tit. Lakour i ekspekte rann en zizman dan 2 a 3 erdtan dan ka Met Hubert Mote. Le 9 sa mwan, la Lakour Siprenm pou desid lo kestyon si rezidans koup Valabhji Mont Blanc pou kontinyen reste dan lanmen lapolis ou non le 2 mwan prosen. 16 zour kanpanny kont vyolans ant bann endividi i konmanse ozordi avek bann aktivite sansibilizasyon kot ansanm bann partner in koz lo nesesite pour ranforsi zot kolaborasyon pour adres sa problenm. Kiba pe revwar lakantite dokter ki anvoy Sesel. Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante i dir ki Minister Lasante pe pran tou mezir neseser pour anpese ki sa desizyon i afekte servis lasante. Nou pas aprezan lo bann detay. Sa ka Met kot Hubert Mote ti mor an Fevriye sa lannen pe ariv ver son lafen. Dan 2, 3 erdtan, le nef manm ziri i ekspekte donn en verdik dan sa ka. Ozordi, pardon, avoka Mukesh e Laura Valabhji, Komisyoner Lapolis, reprezante par Biro Attorney Zeneral, pou fer zot soumisyon an kour le 2 mwan prosen. Sa i lo size rezidans sa koup Valabhji Mont Blanc ki anba kontrol lapolis. Le 9 sa mwan, Lakour Siprenm ti prolonz sa peryod ki sa rezidans i reste anba kontrol lapolis pour ankor 60 zour, an atandan ki le de kote i prezant zot largiman akoz sa peryod i devret prolonze ou non. Zot ti pou fer sa an kour ozordi bomaten, me zot ti deside anvoy pour pli tar. Touzour an kour bomaten, avoka Madanm Valabhji, Samantha Aglae, ti file en mosyon mank respe pour Lakour. Avoka Biro Attorney Zeneral, Stephen Powles, ti dir ki'n ganny en kopi sa mosyon yer, alor i bezwen plis letan pour donn en larepons. Sa enn osi pou ganny ekoute le 2 mwan prosen. E parey mon ti'n anonse pli boner, sa ka Met kot Hubert Mote ti mor an Fevriye sa lannen pe ariv ver son lafen. E dan ankor 2, 3 erdtan, le nef manm ziri i ekspekte donn zot verdik. Pou fer anviron 2 erdtan la ki bann manm ziri pe delibere dan sa ka. Zis pour fer zot rapel, sa i sa ka Met kot Hubert Mote ti mor le 11 Fevriye sa lannen. Akize dan sa ka la i Ryan Underwood e son konpanny Steffi Robert. Nou ekspekte ki dan anviron 1 a 2 erdtan, bann manm ziri pou retournen avek en verdik. Pour konmans lazournen, se ziz dan sa ka Melchior Vidot ki'n prezid lazournen. La, in enstri bann manm ziri lo ki mannyer lalwa i marse e ki mannyer pour enterpret li dan sa ka. In pas lo levidans e bann temwen ki'n vin devan lakour. Se ver 6 er diswar ki Ziz Melchior Vidot ti fini avek son soumisyon final. Sa apre ki ti'n konmanse depi 9 er bomaten. Ozordi, le 25 Novanm, i mark konmansman 16 zour kanpanny kont vyolans, la ki annan plizyer aktivite sansibilizasyon ki'n ganny organize pour ki dimoun i viv an armoni dan zot lakour, lakominote e lemonn antye. Enn bann aktivite ki'n demar sa kanpanny isi Sesel i en dyalog ki Departman Lafanmir in organize kot in anmenn ansanm son bann partner kle pour koz lo sa size e ansanm vwar ki mannyer i pou kapab enplimant bann aksyon ki pou anmenn bann rezilta ki pou ede redwir sa bann vyolans. First Lady Linda Ramkalawan ti kot lansman sa dyalog apremidi ki ti fer dan Auditorium Docklands. Letan i ti lans sa dyalog, Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir ti demann tou dimoun pour konsyan kwa ki nou propaze e pour plito swazir pour propaz lape olye laenn ek vyolans. Nou pe viv dan en lemonn kot i ranpli ek vyolans. E pa krwar vyolans i zis sa bann fizik ki nou war kout. Dan nou lakour, i annan en kantite vyolans verbal. Lo medya sosyal, en kantite vyolans verbal. En pti pe partou kot nou fer sa. E nou bezwen nou tou pran nou responsabilite, mazin en pti kou, zis avek parol, pa ni al lo fizik, lo parol, kwa ki nou ape propaze avek nou bann parol ki donn lanmen, fer grandi, i parey en fertilizer, i parey nou pe aroz vyolans, nou ape fer li grandi. Mwan mon pe dir, annou sanze, annou plant en bon pe lagrenn lape pandan sa 16 zour ki konmanse ozordi. Tou le 25 tou le mwan, annou remind Sesel, remind nou bann fanmir, remind nou bann kominote pour dir i pou le 25 kot nou pe fer en zes nasyonal par senm bann lagrenn lape Apre larestan zour dan lemwan nou aroze, nou met fertilizer, e apre nou donn li bokou vizibilite. Annou penn nou pei en kou avek lape, annou penn nou pei ek lanmour, annou donn en overdose pozitivite Sesel, e letan nou ava pe koze, lannen prosenn nou met en target, ler nou pe koz ankor lo la, nou pe anmenn en pe bann zistwar, success stories, bann proze ki nou pou kapab fer, pour nou kapab donn lespwar sa bann dimoun kekfwa ki vwar son lekor i ankor dan sa sitiasyon, ouswa pour nou sirtou fer prevansyon. Nou pou annan en reportaz lo sa size dan nou bilten demen. In osi annan en lot aktivite pour komemor kanpanny 16 zour kont vyolans, Lasosyasyon Madanm dan Aksyon e Solidarite, WASO, in partner avek Minister Lafanmir e CEPS pour fer en prezantasyon pour adres problenm vyolans e sansibiliz dimoun lo nesesite pour vin devan e raporte letan zot pe soufer avek vyolans. Sa prezantasyon in fer dan prezans Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir, Marie-Céline Zialor, First Lady Linda Ramkalawan, plizyer sekreter prensipal, reprezantan lorganizasyon non-gouvernmantal ki pe travay avek size zonm e fanm, lezot zofisye gouvernman e Keblan Wallace. Keblan Wallace i osi form parti sa kanpanny servis sosyal kot toulezour i pas advert helpline lo televizyon pour ede siport dimoun ki pe soufer avek vyolans. Vice Chairman WASO, Rosemary Elizabeth, ki ansarz sa progranm pour adres vyolans kont zonm e fanm, i dir ki zot pe lans en lapel pour dimoun vin ansanm pour kapab asiste e ede elimin vyolans dan lafanmir e sosyete akoz i pe ogmante dan Sesel. Nou gard statistik, e avan nou ti pe raport li lo de ou trwa par semenn, me la konmela nou pe raport senk a sis par semenn. I vin pli frekan, i pa dimini. Nou, nou ti a kontan vwar ki i dimini, e ki dimoun i kapab viv dan lape, annan tolerans pour kanmarad e respekte kanmarad. Mon leksperyans avek zot, parfwa ou leker i fer mal, bann sitiasyon ki zot dir ou zot pas ladan. Si ou get lekol, i ankor annan en gro problenm kot bann zanfan, lager, bullying, ou get bann dimoun ek dezabilite, oubyen bann dimoun aze, zot soufer an kantite avek vyolans par manm zot fanmir e lezot ankor, ki parfwa zot bezwen kit zot prop lakaz pour al rod refiz dan en bann lakaz ki gouvernman i mete a dispozisyon bann dimoun aze. E bann madanm, zot vreman, vreman ganny afekte. E dan lannwit, ou leve, ou pe reponn, ou pe reponn telefonn, e pe rod lasistans lapolis pour zot kapab pas lannwit. E lizour osi, ou ganny bann dimoun ki raport dan biro, ki vin dir ou pour dir i nepli kapab siporte sa sitiasyon atraver bann fo lenformasyon, dek zot pe ganny kalot parti kalot, bann keksoz koumsa. E apre, pa bliye, sa lannen, nou'n perdi plizyer dimoun atraver bann ensidan vyolans ki in arive, enkli bann zenn, bann zenn. E Madanm Elizabeth in osi fer resorti ki fodre dimoun i servi fasilite ki a zot dispozisyon letan zot pe konmans remarke ki relasyon dan lakour ou menm en lot landrwa i vin vyolan, e zot kapab telefonn helpline WASO e demann lasistans lo nimero telefonn 2530 707. 14 zour sansibilizasyon kont vyolans, parey mon'n anonse, i konmanse ozordi. Sa i konsern tou laform vyolans kont fanm, fiy, zonm e garson. Dan Lasanble ozordi bomaten, Komite Madanm ki annan en mesaz, ti annan en mesaz pour sa lokazyon. MNA Perseverance, Desheila Bastienne, ki ti lir sa mesaz, ti osi donn en pe statistik lo vyolans dan lafanmir Seselwa ki enplik zonm, fanm e zanfan. Oktob 2021, 83 madanm ek 16 zonm ti raport vyolans domestik ant fanm ek zonm. E 55 madanm ek 22 msye ti raport vyolans familyal lo en nivo pli larz ki enkli zanfan e lezot manm fanmir, ki fer en total 176 zis pour mwan Oktob lannen pase, ki sif pli o ki ti ganny anrezistre. E zis pour premye kar 2022, i annan 184 ka ki'n ganny raporte. Mr Speaker, mon oule fer resorti ki devan Tribinal Lafanmir, depi Me 2021 ziska Me 2022, in annan 734 ka ki'n ganny protective order. Nou pas aprezan lo bann size bidze dan Lasanble. Dan son sesyon ozordi bomaten, Lasanble in aprouv en bidze plis ki 201 milyon roupi pour Departman Tourizm. Pli tar, i ti aprouv bidze Departman Zafer Etranzer, sa i en bidze 129.4 milyon roupi. Bidze pour Departman Tourizm ki'n ganny aprouve i en pe plis ki 201 milyon roupi. Minis Sylvestre Allegron ti fer remarke dan son lentrodiksyon lo sa bidze bomaten ki lakantite touris ki'n vin isi sa lannen in depas zot lekspektasyon. Zot target ti 258 000, me deza zot in fini depas 300 000. Dan bann kestyon ki ti swiv par bann MNA, ti annan enn konsernan sa levi lo lanvironnman ki pou enpoze lo bann viziter e sa taks 2% lo reveni ki Minis Finans in anonse dan son prezantasyon bidze. Mon kestyon se, eski vi ki tourism i advertise the destination, eski sa bann lenformasyon in ganny pase avek nou bann partner aletranze? E si in ganny pase, ki zot reaksyon? Pour reponn ou kestyon direkteman, non, napa okenn konsern. Mon fek sorti WTO, Langleter, de semenn pase, napa okenn konsern. Sa ki mon bezwen dir, e mon krwar nou, anfen, petet nou devret konsyan, ki de pli an pli bann vwayazer i oule, zot oule swazir bann destinasyon ki protez lanvironnman. E se sa enn nou bann atou Sesel, ki fer ki lo bann lezot destinasyon ki parey nou, nou annan en pti pe sa edge. Donk, i pa en problenm, mon pa war li en problenm. Ou'n demann konsiltasyon, ensidswit. Petet nou ti kapab fer en pe plis konsiltasyon lokal. Me bon, lesson learned pour lavenir. 129.4 milyon roupi, sa i bidze Departman Zafer Etranzer ki bann manm Lasanble Nasyonal in diskit lo la bomaten apre en sesyon ase kourt. Parmi bann kestyon ki ti monte, ti annan enn konsernan paspor biometrik ki pe al entrodwir. Ou a rapel ki Departman Imigrasyon ti dir ki Seselwa aletranze pou bezwen desann isi pour vin fer zot nouvo paspor biometrik, me Minis Zafer Entern in dir anmenmtan ki zot pe konsider etabli bann sant rezyonal kot bann lanbasad Sesel dan diferan pei pour fasilit sa prosesis. Kestyon MNA US Wallace Cosgrow ti dan sa direksyon. Dan sa bidze 2023, napa okenn provizyon ki'n ganny fer dan bidze Foreign Affairs e okenn son lanbasad pour cater for that. Mon krwar Limigrasyon osi ankor pe organiz zot ki mannyer sa zafer pou roll out. E mon sipoze en desizyon i a ganny pran evantyelman. Me la, ler mon pe koz ek ou, non, napa. E sa bidze 129.4 milyon roupi in ganny laprouvasyon Lasanble Nasyonal. Lot bidze ki'n ganny laprouvasyon Lasanble Nasyonal ozordi pour Minister Ledikasyon, i dezyenm pli gro bidze apre bidze Minister Lasante. Tou manm ti siport sa bidze. Dezyenm pli gro bidze pour lannen 2023 i al pour Minister Ledikasyon. E sa i en sonm 1 bilyon 285 milyon 588 mil, en sonm ki Lasanble Nasyonal in aprouve ozordi apremidi. Apard finans tou laspe ledikasyon, i osi annan bann nouvo priyorite Minister Ledikasyon. Parmi i annan progranm lotonomi pour bann lenstitisyon edikasyonnel. Nou pou ranforsi bann striktir e mekanizm pour fer bann lenstitisyon skoler vin otonom. Nou'n konmans bann aktivite konkret dan 11 lekol ki'n ganny swazir pour en proze pilot diran 2023. Sa 11 lekol kot nou pe pilot sa proze, se Anse Boileau Segonder, Beau Vallon Segonder, English River, Perseverance Segonder, Praslin Segonder, Baie Lazare Primer, Anse aux Pins Primer, Plaisance Primer, Beau Vallon Primer, Grand Anse Praslin Primer e La Digue. Dan bann lesanz ki'n dir preski apremidi an antye, sa size long service allowance pour ansenyan ti monte detanzaot. Pour fini kont, Speaker Roger Mancienne ti demann reprezantan Finans pour dir enn de pti mo lo sa size. Long service allowance i afekte tou travayer piblik Leta. Se pa zis teachers an partikilye. So tou travayer ki from 2021, zot ti sipoze pe ganny sa 500 roupi an plis long service, personn pa'n gannyen. E parey Onorab Cosgrow taler in mansyonnen, in fer en pwen ki valab, in dir de dimoun pe fer menm louvraz, me selman enn pe ganny 500 roupi, enn pe ganny 1000 roupi. E sa pwen i valab. E this is why a reason akoz sa long service allowance i pa'n ganny entegre dan saler, e ki an 2023, gouvernman pou regard sa allowance en pe pli pros, e nou ava kapab come up avek en desizyon in terms of ki mannyer sa allowance dan lefitir pou ganny trete. E vot lo bidze pour Minister Ledikasyon ti inanim, tou le 26 MNA ki ti prezan ti vot an faver sa bidze. Air Seychelles pe lans son nouvo larout Almaty, Kazakhstan, mwan prosen, e sa i pou en vol de fwa par semenn, ki pou konmans le 26 Desanm e fini le 27 Mars lannen prosenn. Almaty i pli gran lavil Kazakhstan, en pei preski 20 milyon dimoun. Almaty i osi en pwen komersyal pour bokou pei dan sa zalantour. Vol inogirasyon pou kit Almaty le 26 Desanm e pou ariv Sesel 7 er bomaten le 27 Desanm. Vol dan tou le de direksyon pou aret Abu Dhabi pour en poz teknik. Lanbasad Kiba in enform Minister Lasante ki gouvernman Kiba pe redwir lakantite dokter Kiben ki travay avek sa minister akoz difikilte ki sa bann dokter pe gannyen pour transfer zot larzan Kiba. Dapre Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny L'Orange, sa desizyon pa pou fer gran lenpak lo sistenm lasante, vi ki annan plizyer spesyalis Seselwa ki pe termin zot letid lannen prosenn e zot pou kapab desarz responsabilite ki sa bann dokter Kiben ti pe fer. I annan plis ki 40 an depi ki Kiba pe anvoy dokter ek lezot teknisyen lasante Sesel dan kad en progranm korperasyon. An Desanm lannen pase, ti annan anviron 70 dokter Kiben ki ti pe travay avek Minister Lasante, me konmela i annan zis 51. Sa lakantite dokter i ekspekte redwir ankor, vi ki gouvernman Kiben pa oule kontinyen donn Sesel menm kantite dokter, akoz sa bann dokter pe ganny difikilte transfer zot larzan Kiba. Nou'n zwenn avek lanbasad e anbasader in advise nou ki zot pe slowly aret ranplas bann Kiben ki pe travay dan nou servis. E nou'n agree ki nou pou travay ansanm pour gete bann areas ki bor nou pou konsantre lo la, akoz nou annan servis pour delivre, nou le fer sir ki bann pozisyon kle i reste, i kontinyen ganny bann dimoun ki sorti, bann spesyalis e bann teknisyen sorti Kiba, pour nou pa les nou servis ganny afekte. Servis priyorite parey hematology, cardiology, ENT, accident and emergency kot casualty, ICU, sa nou kontinyen ganny zot sipor. Rezon ki Kiba pe donnen se ki annan difikilte peyman lo zot kote. Ou pa krwar i en rezon ase senp, oubyen i annan difikilte bokou pli mazer ki zot pe deside pour retir dokter dan sistenm lasante Sesel, vi ki pour en bon pe letan sistenm lasante in tenir bokou akoz sa sipor ki Kiba ti pe donn nou. Selman si nou go to the basics, akoz dan Healthcare Agency, letan nou fer nou bidze, nou annan en larzan allocate pour bann dokter Kiben e bann teknisyen Kiben. Sa i pa en issue. Nou annan sa fund pour. Beyond sa, i beyond mon konesans. Dapre Zofisye Medikal an Sef, Dokter Suzanne Foctave, sa desizyon ki Kiba in pran pa pou vreman afekte servis lasante, akoz i ti dan plan Minister Lasante pour ranplas sa bann dokter avek bann dokter Seselwa ki pe termin zot spesyalizasyon. Annefe, lannen prosenn pou annan anviron 12 dokter Seselwa ki pe termin zot letid spesyalizasyon. Sa i en rikord pour Minister Lasante. Nou bann spesyalis ki nou pe train deor, ki anmezir pour antre, wi, zot antre zenn, fer zot pa pou neseserman annan sa leksperyans pour vin avek, selman i annan zot ki pe antre. Epi de lot kote, i dan stratezi Minister Lasante osi pour rod spesyalis sorti petet dan bann lezot landrwa. So, e ek sa de keksoz ki mars ansanm, nou santi pour dir wi, nou pou kapab kouver bann lakin ki sa sitiasyon ki nou war nou ladan la in anmenn nou. E Dokter Louange i pa krwar ki servis lasante pou ganny bokou afekte pandan sa peryod tranzisyon, sa i letan ki Minister Lasante i reorganiz son servis apre depar sa bann dokter Kiben. Bann area kle in ganny taken care of. Currently, sel spesyalite ki nou pe servi bann lezot dokter pour kouver, i hematologist. E sa nou osi annan bann partners ki nou pe travay avek pour nou kapab fer sir ki sa servis i kontinyen. Nou pe anvizaze vwar sa ranplasan sorti Kiba pour vini ver komansman Desanm. Bann lezot areas, wi, in ganny afekte, me nou pe vwar, nou pe mobilize, rationalize nou bann servis, gete ki mannyer nou kapab minimize sa lenpak ki annan. Sa desizyon gouvernman Kiba i osi pa ekspekte afekte korperasyon ant le de pei, letan i konsern posibilite pour etidyan Seselwa pourswiv zot letid dan medsin Kiba. E Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Louange, in osi klarifye ki an prensip, dokter pa sipoze pe demann pasyan pour aste latizann kot farmasi prive letan Minister Lasante napa serten latizann. Dokter Louange i dir ki Minister Lasante i toultan pe asire ki zot annan en stok latizann omwen pour 5 mwan. An menm tan, zot pe veye ki zot pa aste tro bokou latizann ki dimoun pa servi e answit latizann i gate. I ti pe reponn kestyon lo konsern ki plizyer dimoun in fer sorti ki annan en mank latizann. Nou realize, wi, i annan bann konsern regard around medikaman. E sa i akoz bann keksoz ki'n arive resaman, sirtou COVID, ki'n afekte freight, manufacturing of medications. Apre osi ki nou'n vwar osi ki nou'n dekouver ki annan bann lezot irregularities dan procurement, dan manufacturing ki nou bezwen fer sir. Ki nou fer, nou annan en lalis of essential medicines ki sa, dai dai ou bezwen fer sir ki an plas. Apre nou annan en lalis ki nou dir non-stock. Sa bann medikaman ki spesifik pour en kondisyon en pasyan. Nou pa procure, nou pa aste sa bann medikaman met la, akoz i riske pour napa okenn dimoun ki ganny sa kondisyon, sirtou bann kondisyon kanser ki en pe pli konplike, e nou only, nou zis aste letan dan en ka, e sa parler i annan en pti, i annan en delay dan procurement. Sa bann medikaman ki dokter oubyen farmasis in dir zot al rode dan bann farmasi prive, i rar ki arive. E selman, letan i ariv avek en dimoun, i en konsern. Nou policy, si medikaman i annan dan Sesel, si dan prive, e nou napa dan nou stock, nou aste avek sa farmasi oubyen sa supplier locally. So, sanmenm mon dir ou, i rar pour sa arive. Si in arive, in arive en fot ki sa dokter oubyen sa farmasis in dir sa dimoun. Me selman par kont, i annan bann stock outs oubyen bann near stock outs ki bon nou bezwen manage, zer nou medikaman carefully. Parey, i annan bann pasyan ki'n call mwan, i dir mwan koumsa, "Dokter, mon ti abitye ganny 3 mwan, 1 mwan, mon medikaman, la zot pe donn mwan 2 semenn." Wi, i arive bann sitiasyon koumsa akoz i annan en delay dan procurement of sa medikaman. Alor, letan i ariv sa la, nou annan nou stok i limite. Nou pa le ki nou donn anmenn medikaman en sel dimoun, prezan sa lot dimoun ki vini, i pa gannyen. Me bann difikilte ki nou pe gannyen ki real, i lo kote manufacturing. Akoz ki zot fer, zot, avan zot ti pe manufacture en pe pli vit, me la, i annan en tandans ki raw material pa easily available, so i annan en delay dan supply e delivery. Si nou war pe ariv en stock out, nou'n fini anvoy en order, order i slow, nou rod nou bann partners, UAE nou annan bann lopital ki nou travay avek, India nou annan lopital ki nou travay avek, nou demann bann emergency orders avek zot. E nou'n ganny en vizit par bann spesyalis WHO ki'n vini komansman lannen, in donn, in fer evalyasyon lo nou supply chain, e nou'n vwar ki i annan de trwa areas ki bon nou kapab improve even further. E dan sa interview avek Dokter Louange, Dokter Fouktave ti osi prezan e plizyer lezot laspe servis lasante ti ganny aborde e nou pou koz lo la dan nou bilten demen. Seychelles Centennial Women Lions Club ansanm avek Sosyete pour Dyabet atraver klinik Dokter Mouti tin ofer tes pour dyabet pour bann ansenyan ek etidyan lekol Mont Fleuri Segonder. Zot in osi organiz sa aktivite dan kad mwan pour sansibilizasyon lo dyabet pour edik bann etidyan lo lenportans anmenn lavi an bonn sante pour redwir zot risk devlop dyabet. Anmenmtan, sa aktivite ki ti fer an kolaborasyon avek Minister Ledikasyon pour ede detekte bann ka dyabet parmi bann zenn ase boner pour ki zot ganny tretman apropriye. Direkter lekol segonder Mont Fleuri, Macary Saul, ti parmi bann premye pour fer tes dyabet, pandan ki en gran laliny etidyan i esper zot tour. Apard ki tes dyabet, zot ti pe osi teste tansyon e mezir lakantite lagres anplis dan lekor, ki apel BMI, en tes ki kalkil pwa en dimoun an relasyon avek son grander pour determinen si i obes ou non. Dokter Mouti Pillay i tyermenn Sosyete pour Dyabet e son klinik ti pe fer sa bann tes. Non, nou annan de tip dyabet, tip 1, tip 2. Tip 1, se vreman komen dan bann zanfan avek adolesan. OK? La konman tip 2, i en pe komen, i komen dan adilt. So, tip la, konman la nou pe war ki tip 2 osi pe konmans, pe vin dan zanfan. Akoz zot annan bann risk factors, en? Sanzman dan zot stil lavi. Osi annan, nou kapab dekouver en kondisyon ki apel pre-diabetes. OK? Sa i dan, parey nou pe dir, borderline. Si nivo disik dan lekor i en pe borderline, you know, potential pour devlop dyabet. So, si zot war en dokter, zot ganny konseye, zot sanz zot stil lavi avek ladyet, avek zot fer, you know, zot fer en pe physical activity, ensi egzersis, sa i enportan, zot kapab prevan dyabet devlop dan zot lekor. Diabetes can be a killer, but to our health, let us be a defender. Pandan lansman sa aktivite, ti annan poenm ek pyes teat ki bann etidyan ti fer pour fer pase mesaz lo dyabet. Lasal osi ti'n dekore avek plizyer posters ki ti pe ilistre kwa sa dyabet e ki son lenpak lo lasante dimoun. Ozordi mon'n aprann ki nou sipoze konn nou status, apre vi ki annan nou bann koleg ki pe soufer avek sa kalite maladi e ki zot ava ganny zot tretman. E osi pe montre bann lekipman ki servi pour servi sa bann keksoz dyabet. Ler i ti adres bann envite, District Governor of the Lions Club International, Shelzen Luha, i demann bann etidyan pour vin bann anbasader e ede propaz mesaz lo dyabet avek zot fanmir ek zot kominote. Lions International have put diabetes as their major program to ask Lions clubs all over the world. We are 1.4 million members in 48,000 clubs to promote and fight diabetes by creating awareness, by creating various opportunities for treatment, testing, so many other ways that we as Lions can support this particular program. And you, students, are our future ambassadors in fighting diabetes. You are ones who will get information, go out there and tell your family members about diabetes and how we can help create awareness and fight diabetes. Direkter Macary Saul i dir ki sa aktivite i en lot kolaborasyon ant lekol segonder Mont Fleuri ek Lions Club. I enportan pour nou tre byen boner, pour nou sansibiliz nou bann zenn, akoz letan nou annan sansibilizasyon boner, nou kapab pran bann aksyon boner ki anpese ki i annan dimoun i perdi lavi e osi redwir kou lo tretman ki lasante pour fer. Sa i 14yenm proze ki Seychelles Centennial Women Lions Club i organize pandan Lionistic Year 2022-2023. It's a month of November, is diabetic month, so we have chosen diabetic activity to do. And we have chosen Mont Fleuri Secondary School for the screening, because when there is a diabetic, we have to identify that from the young age. So we choose the staffs for the students and the staffs. We are doing the activity. We are mainly focusing on the young children. So Prevention is better than cure. Ti en plezir pour nou pour vin devan, pour fer sa bann screening. Deza nou pe fer pour piblik, konnen, tanzantan. La nou pe mazinen ki si zot kolabore, nou kapab fer pour lezot lekol osi. Seychelles Centennial Women Lions Club ti osi fer kado Dokter Mootee en pannyen avek lekipman ki teste dyabet ek en sertifika pour remersye li pour travay ki i pe fer pour konbat dyabet. Meteorolozis senior Egbert Quatre i dir ki sa lannen sitiasyon letan i reste parey avek lannen pase. I fer resorti ki van norwa pa ankor stabilize. I dir ki pandan sa bann prosen semenn napa gran lekspektasyon lapli. Servis Litilite Piblik, PUC, i dir zot pou kontinyen mentenir restriksyon delo trete la ki napa sa kantite lapli ki pou ede ranpli bann sours ki zot ramas delo ladan. Enzenyer prensipal PUC, Francky Dupré, in dir ki sa letan, ti dir ki, pardon, i ti osi koz lo vandalizm ki dimoun i fer lo serten zot bann tiyo anler Rochon, landrwa ki bokou dimoun i konn konman Basin Larme. I annan bann pwen lo sa tiyo ki donn koneksyon, nou war li i debwete li menm, e sa pour li debwete, fodre absoliman bann dimoun i tap, tap, tap li ek en keksoz la, apre i debwete. Nou'n planifye pour nou ranplas apepre 500 met, anviron 500 met sa tiyo dan sa rezyon. E tou sa tiyo ki nou pe al ranplase la, i lo pilye, kot dimoun i ganny akse, en. E sa ranplasman sa bann tiyo pou ganny pran dan letan ki nou'n met restriksyon nasyonal. Savedir, dan off-peak hours, depi 9 er bomaten ziska 4 er apremidi. E ranplasman sa tiyo, apard, pandan sa ler, i pou ganny fer Lendi ziska Vandredi. E nou pa pou fer li dan weekend, zis pour nou pa enkonvenyans piblik konsomater. Lafason ki nou pou ranplas sa bann tiyo, nou pou fer li, parey nou apel li, in situ. Savedir, nou vini, nou tir maksimonm longer tiyo ki annan lo sa bann pilye par zour, nou ranplas li ek bann tiyo nef, apre nou reagraf de kote, nou ouver delo e delo i vin an operasyon. Toulezour nou annan en serten nonm tiyo ki nou pou tire lo sa bann pilye dan sa rezyon. Letan nou annan en kase lo sa tiyo, nou bezwen monte al ferm delo, ki en enkonvenyans pour piblik. Dezyenm, vi ki sa landrwa pa aksesib ek transpor, nou bezwen mobiliz resours pour nou anmenn lo teren pour nou kapab ranplas tiyo. E sa i pran letan, en. Si sa kase in ariv dan slot kot delo i annan restriksyon, i tonm bon. Me si sa kase i apre ki nou ouver delo, nou bezwen referm ankor delo, e la i afekte bann konsomater ki ganny delo sa laliny pli gran ankor. Bann model lendikasyon ki pe mete se bann vreman ver dan premye semenn Desanm a milye Desanm ki la nou ekspekte sa lapli ki asosye avek nou sezon lapli li menm. Me selman pandan sa bann letan, parey zot pou war semenn pase, e menm en pe sa semenn, in tonm en pe lapli. Me selman sa lapli pa vreman asosye avek nou sezon lapli normal ki nou konnen, kot ou war i pa vreman dire. E apre nou retourn ankor dan letan sek. So sa i en pti pe sitiasyon ki nou pe pas ladan sa lannen. E ankor, i relye avek sa fenomenn ki nou apel La Nina, ki menm depi lannen pase osi tou i ti prezan, ki fer ki i retard en pe nou sezon lapli. Gouvernman pe ankouraz plis zenn pour pran en karyer dan lapes artizanal, ki enn ki rantab, menm si ase difisil. Minis pour Lapes, Jean-François Ferrari, ti dir sa dan en interview apre ki 10 peser artizanal veteran ti ganny onore pour zot travay dir e devosyon anver sa sekter, e zot ti ganny onore par Prezidan Ramkalawan. E sa ti form par bann aktivite pour selebre Lasemenn Lapes isi e Lannen Enternasyonal pour Lapes Artizanal. En senbol, wi, en senbol pour dir mersi bokou pour kontribisyon ki ou'n fer. Ti dan en seremoni apremidi State House, kot Prezidan Wavel Ramkalawan, dan prezans Minis pour Lapes Jean-François Ferrari, ti prezant avek 10 peser artizanal veteran avek en kado. Sa pti kado i en shield dan laform en kazye. Sa i enn bann aktivite ki'n organize pour selebre Lazournen Lapes ek Lannen pour Lapes Artizanal ki'n ganny deklare par Nasyon Ini. I vreman enportan pour nou kapab anmenn serten dimoun ki'n travay lontan dan lapes pour nou dir zot mersi. Akoz vreman i annan en ta zefor ki zot in mete, se zot ki'n devlop lapes Sesel. Akoz la nou pe koz avan lapes ton, lapes endistriyel, nou pe koz lapes dan katyolo, avek lavwal, avek zaviron. E bokou sa bann msye ki la, se bann dimoun ki'n travay tou zot lavi dan lapes. e zot in nouri sa pep. E alors, i toutafe normal ki nou dir zot mersi. Pandan rankont avek Prezidan, bann peser in sirtou partaz zot leksperyans dan sa lepok kot zot ti pe lapes e osi difikilte ki zot pe rankontre. Parmi bann peser ki ti ganny onore ti Simon Gabriel, en peser 78 an ki reste Les Mamelles. Pour mwan, mon kontan akoz zanmen mon'n deza vin isi, rekonnet nou konman peser artizana lontan, bann sistenm ki nou ti ladan. Pour mwan, i en gran keksoz mon'n vin isi. Ganny envite pour koz en pe lo nou bann sistenm zaviron, nou ti napa masin sa letan, lanmen i reste tord koumsa, zaviron. I byen kontan pour konn sa bann keksoz. Letan ki mwan mon tranp kaze ek zaviron, masin ti napa, pa keksoz ti napa. Nou, sa moun al fregat ek zaviron, ek de bout dibwa. Minis Ferrari i dir pour kontinyen gard sa kalite lapes vivan i enn bann defi prensipal ki gouvernman pe rankontre, lefet ki napa bokou larelev. Nou pe eseye. I vreman en gro challenge sa, pour nou ankouraz bann zenn pour antre dan sa metye. Akoz i en metye difisil, i en metye tough. Lontan ti napa swa. So, bokou dimoun ti bezwen antre ladan, be avek tou bann fleo sosyal, nou ganny bokou difikilte pour nou ankouraz lazenes pour antre dan sa metye. Me selman nou pe kontinyen fer. E enn bann keksoz ki mon ava dir zot, ki mon ti'n bliye dir, yer par egzanp, nou ti kot lekol Maritim, avek bann zanfan, bann manrmay lekol Maritim, avek bann etidyan lekol Mont Fleuri. E tanzantan nou pran en lot lekol, nou anmenn zot ansanm, nou eksplik zot ki bann karyer ki zot kapab fer dan lapes, e toultan nou pe esey met sa zefor pour nou ankouraz bann zenn pour antre ladan. Lotorite Lapes in zwenn avek serten partner ki fer prodwi valer azoute dan lendistri lapes, kot zot in organiz en lazournen Food Fiesta. Sa aktivite se pour anmenn sa bann diferan lakonpannyen pli pre avek piblik. Ozordi, senk lakonpannyen avek diferan prodwi ti dan lakour Mize Nasyonal. Ver 11 er sonnen, ti napa sa kantite dimoun pour sa Food Fiesta, ki en varyete prodwi a baz pwason ti pe vann a en pri ki mazorite bann lakonpannyen i dir i lo pri redwir. Esme Jumeau, ki en travayer lakonpannyen GHL Group, i dir ki zot in anmenn en varyete kalite pwason. Nou annan bokou prodwi, nou annan steak, nou annan cube, nou annan filet, kalite zob, bourzwa, vyey, marlin, nou annan pwason sale, nou annan pans sale, apre nou annan nou specialty, smoked fish, marlin chunk, apre nou annan nouvo prodwi, fish burger, fish balls, ki an vant ozordi. Nou'n fer desann ozordi pour sa semenn Fiesta, nou pe vann 1 kilo 50 roupi, latet karang 25 roupi, bourzwa 90 roupi 1 kilo. Nou'n fer desann pour Seselwa. Valerie Philoe, ki en travayer IOT, i prezant avek piblik en varyete prodwi dan bwat. Ozordi IOT in swazir spesifik prodwi, nou pa'n swazir tou nou prodwi. Enn nou main i Marie Blue, i pli ser, nou donn li en discount 30 poursan, enn ira. Sirtou la nou pe vann li par bundle tou, ou kapab aste bann ki annan kat ladan, so ou kapab goute pour ganny en pti avangou ki mannyer i ete, dan pa aste li son whole price. Apre nou annan sa Fridge Pot ki nou'n anmennen la, akoz usually dan public sale, Fridge Pot i go out of stock, so nou pe donn lezot piblik, manm piblik ki pa vin public sale pour kapab aste sa prodwi. Also, nou annan nou Petit Navi olive oil avek nou Pêche Océan ki i lo stock. Sa aktivite i form parti selebrasyon Lazournen Lapes ki'n konmanse depi Lendi. E Chairman Komite Lasemenn Lapes, Darrel Anta, i dir ki sa aktivite se pour ed bann biznes ki met valer azoute avek bann prodwi pwason vin pli pros avek piblik. E sa i en loportinite pour SFA osi tou zwenn ansanm avek sa bann processors e anmenn bann prodwi ki SFA zot menm, nou menm, nou'n kree atraver nou nouvo aplikasyon. E letan nou dir bann prodwi, i kwa sa bann prodwi? I annan diferan kalite prodwi ki bann processors i vin avek. I annan parey bann diferan kalite steak pwason, i annan bann cubes ki zot fer, e osi bann prodwi ase inovatif, parey fish ball, parey fish burger, tousala i an vant ozordi. Lotorite Lapes osi in vin promot manze a baz bann pwason ki trouve dan zot laplikasyon Fish Bites ki zot ti prezante boner sa semenn. E sa bann manze ki SFA in anmennen, i annan bann diferan, i annan en varyete. Nou servi bann diferan pwason parey bekin, galate, zob. E sa i ed nou pour diversifye en pe, ed bann dimoun dekouver ki bann nouvo pla petet zot kapab, zot menm enterese pour kree avek, an servan nou aplikasyon. Sa Food Fiesta in terminen tar apremidi. Lotorite Lapes Sesel, SFA, in sezi en gran kantite oumar kot en letablisman komersyal La Digue yer. Sa apre ki sa lotorite ti'n ganny alerte ki oumar ti'n ganny pibliye lo meni en restoran La Digue. En vizit lenspeksyon ti ganny fer par travayer sa lotorite. I ti ganny konfirmen ki sa restoran ti annan oumar dan zot konzelater e osi byen ki lo zot meni. Swivan sa vizit lenspeksyon, sa restoran pa ti kapab fourni levidans ki zot ti'n aste sa bann oumar avek en peser ki annan license pour lapes sa lespes. Sa bann oumar ti ganny sezi par zofisye lenspeksyon anba lalwa Fisheries Act 2014 e Fisheries Regulation 1987. Premye edisyon lavant Black Friday in ofisyelman demare ozordi. Pour mark sa lokazyon, Lazans Lantrepriz Sesel SA in organiz en gran lafwar dan laplenn Camion Hall avek bi pour donn loportinite bann biznes pour promouvwar zot prodwi. Zouzou, lenz, servyet, tapi, rido ek soulye i parmi serten prodwi ki ti an vant dan sa lafwar ki SA in organize pour komemor premye edisyon Black Friday dan pei. Sa lavant pou ale ziska demen. Bell Tailoring i enn parmi sa 15 biznes ki ti la pour vann zot prodwi. Nou pe vann rido, kousen, bann keksoz ki nou fabrik nou menm, akoz nou annan latelye koud. Well, basically, nou deside pour nou partisipe akoz pour nou sey clear out en pe nou bann item ki nou annan, akoz nou annan bokou in stock. Lavant pe al ase byen, nou satisfe, wi. Plus nou ganny bann kliyan osi ki pe pran nou kontak pour lezot louvraz osi. Wi, akoz nou pa koud zis sa, nou koud lenz osi. Se Minis responsab pour Lantreprenarya, Devika Vidot, ki ti ofisyelman ouver sa lafwar e osi lans premye edisyon lavant Black Friday. Minis Vidot i dir ki en pe plis ki 90 biznes in anrezistre avek SA pour partisip dan sa lavant. Sa bann biznes i kapab ganny idantifye atraver en sticker ki SA in donn zot. Malgre ki Sesel, formelman ouswa ofisyelman, nou pa'n selebre Black Friday, ouswa nou pa'n komemor li, e nou, Seselwa, nou osi partisip dan sa bann sale, parski nou tou nou al online e nou fer bann online purchases pour lokazyon Black Friday. E alor, diferans la, se ki nou anvi promouvwar biznes lokal, pour nou anmenn sa bann lavertisman, sa promosyon lo Sesel li menm, pour ki nou kapab donn en boost nou bann biznes lokal. Guinness i enn parmi bann partner kle ki'n travay avek SA pour realiz sa levennman. Dan son ladres, reprezantan Guinness, Alison Elizabeth, in dekrir lavant Black Friday konman en loportinite pour bann biznes lokal pour ogmant zot vizibilite. It is important to all of us, all of us who live here, who work here, who are growing up here. Consuming local is important economically, socially, environmentally, you name it. It's a great opportunity for us to showcase the talent of our small local retailers that have all been impacted over the last couple of years due to COVID. But here we are, all under one banner, sparkling and brimming with exuberance. Se zisteman pour sa rezon ki plizyer biznes in deside partisip dan sa lavant. Nou partisipe pour promot sa Black Friday. Nou pe vann en pe bann panty pour madanm, nou annan bann boxer pour manrmay, nou annan Cutex, en pe bann curtains pour lakaz, bann kousen. Vi ki i lafen, parski lafen lannen, nou pe fer en discount lo tou nou keksoz, e vi ki Black Friday sale, nou'n deside vini pour vann nou prodwi, vi ki nou annan en kantite anndan, e nou pe al rod lezot, e nou le konmsi tir en pe. Akoz nou war en loportinite, nou anvi kekfwa bouz nou biznes en pti gin pli devan. Pandan seremoni lansman lavant Black Friday, santer renonmen Jakim ti osi lans son nouvo album apele Toulezour Mon Birthday. Minis Vidot ti parmi bann premye dimoun pour ganny en kopi. SBC pou kontinyen sovgard son lendepandans e delivre lo son manda, anmenmtan ki reste angaze pou travay avek gouvernman e lezot partner dan en fason konstriktiv. Sa i form parti deklarasyon ki bord SBC in fer apre ki Sef Egzekitif SBC, Msye Bérard Dupre, ansanm avek Depite Sef Egzekitif ek manm bord ti ganny apele State House o size sa progranm Lopinyon kot partisipan ti diskit prosedir ki lapolis ti'n swiv dan en aksidan ki ti enplik Minis pour Transpor, Anthony Derjacques. Sa deklarasyon bord SBC i dir ki sa lensidan in fer li neseser pour medya an zeneral, sirtou SBC, pour defann zot lendepandans. In osi fer resorti ki lartik 22 Konstitisyon avek lalwa SBC an partikilye, i bann provizyon legal ki asir laliberte medya ek SBC. Anplis ki sa, i osi annan Komisyon Medya, ki sa lenstitisyon ki promouvwar laliberte lapres e asire ki zournalis i fer zot travay dan en fason responsab. Manda sa lenstitisyon se pour osi fer sir ki sitwayen i ganny lenformasyon ki kredib, lenformasyon ki zot kapab fye lo la. Bord SBC i azoute ki malgre sa bann lankadreman legal an plas, Legzekitiv in vwar li apropriye pour apel SBC State House e fer sorti en deklarasyon pour eksprim son dezapwentman avek sa episod progranm Lopinyon. Bord i krwar ki sa fason ki gouvernman in tret SBC e medya pe fer ki zournalis pe ganny menas entimidasyon, ki swa an piblik oubyen an prive. I pe osi fer ki dimoun i pli retisan pour partisip dan bann progranm deba e diskisyon akoz zot per sa ki kapab arive avek zot. Sa deklarasyon i kontinyen an dizan ki menas e entimidasyon e lesey pour annan kontrol i kapab ede pour afebli laliberte medya, sirtou kan medya i feb. Erezman, kominote medya Sesel i solider. Sa ti ganny demontre letan Lasosyasyon Profesyonnel Medya ti donn son reaksyon kont sa ki bord SBC in osi dekrir koman en episod regretab. Bord i dir ki ler zournalis i al andeor zot bann prensip ki gid zot dan zot travay, i annan striktir an plas pour redres sitiasyon san ki bezwen annan entimidasyon. An Me sa lannen, Sesel ti ganny aplodi koman premye pei Lafrik e 13yenm dan lemonn lo lendeks laliberte lapres, e ki aksyon parey sa ki'n arive pou afekte sa pozisyon Sesel e pou reflekte mal lo lademokrasi. Bord i termin son deklarasyon an dizan ki SBC i reste solider avek tou medya e profesyonnel medya pour defann drwa sitwayen pour zot ganny lenformasyon obzektif, en lenformasyon ki konplet e kredib lo tou size ki dan lentere piblik. SBC i kondann tou aksyon ki esey touf sa bann drwa. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mersi pour swiv bilten.